Күріп тұрасыз. Мында әр ұстазының командасынан егіт қызлар шығыш ясы. Бік күшлі финалистлар, ләкен дүрісіңін әйткенде, ең күшлі команда Алсу Әбілханова командасы болып шықты. Шынке әгерді иқтибар етсәгіз, сонап қарасағыз, барлық ұстазларының командаларынан 2 шәр кіші қатнаша, Алсуның командасынан түркімінен 3 финалист бүгін сізнің қоршығызда шығыш ясы. Міне қазір сәхнеге шығашақ егітті біз Алсу Әбілханова командасынан. Оңа 26 еш, ол Башқұртстаннан, есімі оның Илнар. Илнар Шәрәфетдинов бүгін Татарстан Республикасының халық артисті, ескеткіш жерші Резиде Шәрәфиева білен дуэт башқарыр. Сізнің алқышлар бүтін иқтибар сәхнеге қарайбыз. Ишанам ұзақлап айырым тұрсақта Сен юқта Юқсынамын қойнарым қашақта Тұрмашым мен сенсіз күз алый алмаймын Ишанам яратам барында алмаймын Ишанам келешек бүгінге Ишанам язмашым тек сенде сен болсаң Көклерінді қыш алам Жанам мен сен ашанам Ашанам Келешек бүгінге Ашанам Язмышым тек сенде сен болсам Көклерінді қыш алам Ашанам мен сен ашанам Ашанам Назларым жүя алмас дүнәрі Sen yanda canımda kıyaşlı günlere Yatlarını dilleri süyeksiz silesin Yazmışım, durmuşum yakşığa gülensin Işanam, gileşek bugünge Işanam, yazmışım Sen boksan Kuklerini kış alam Işanam ben sana Işanam Işanam Gileşek bugünge Işanam Yazmışım diksinde Sen boksan Kuklerini kış alam Işanam ben sana Işanam Өзіңді Әйткенде Өтейсің тұрасың сөзіңді Ойларым Аңылысың көзімі қараса Язмышым Түгерек еніше баралсаң Ишанам Келешек Ишанам, yazmışım tiksinde sen bulsan Küklerini kış alam, ışanam ben sana ışanam Işanam, gileşek bugünge Işanam, yazmışım tiksinde sen bulsan Küklerini kış alam, ışanam ben sana ışanam Sen bulsan Küklerini kış alam Ишанам мен сіңа ышанам Ишанам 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 Илнар Шәрәфетдинов Оңышлар сіңа Илнар, оңышлар, бек талантлы егітіміз